Enw'r datblygiad hwn fydd y lle da, a mi fydd hwn yn datblygu cyfleon i bobl ifanc ac yn sicrhau bod pobl ifanc Gwynedd yn cael y gwasanaethau gorau maen nhw angen. Mae hyn yn mynd i gynnwys llety, cefnogaeth, mynediad at wasanaethau cyflogadwyedd, sgiliau byw yn annibynnol a hefyd gwasanaethau therapiwtig sydd yn datblygu hyder a gwydnwch bobl ifanc, a da ni'n eithriadol o falch o'r cynllun hwn. Dros y cyfnod o austerity, mae dicartrefydd Gwynedd wedi cynyddu yn sylweddol. Ac wrth gwrs mae Covid wedi wneud y sefyllfa hyd yn oed yn waith. Mae pobl ifanc ni yn rhan fawr o y crisis yna. A fel pobl Gwynedd, mae gennym ni ddyletswydd i ddarparu y cychwyn gorau posib iddyn nhw. Does y ddim byd tebyg i'r cynllun yma yng Nghymru. Byddwn ni'n edrych ar pob elfen ein bywyd ein pobl ifanc, a fydd ar gael iddyn nhw o dan un to yma yn Gista. Fel aelod cabinet tai ag eiddo Cyngor Gwynedd, dwi'n falch iawn bod ni yn mynd i gydweithio efo Gista, cwmni o Wynedd, i sicrhau bod hynny yn digwydd. Mae Cyngor Gwynedd hefyd yn mynd gam ymhellach ac yn buddsoddi arian eu hunan yn y cynllun, felly mae hyn i ni yn ticio bob un bocs a Nadolig wedi dod yn fuan go iawn.